Tana ammas tam ini beetani obboleeyyan kiyya dardarri keenya ka itti mokkoromeen sigaaraa tana mokkoromee yooniin siin jeekamnetu. Sigaaraa mokkoromee sigaaraa tana oduma dhuyduuti sambooda hifachaa dhufta. Sigaaraa shiishaas irratti hidhe odoo hifattu sambooda maa sigeetani beeta tanuma dhuydaa boo siin jette akka ummataa boo raahaa godhuun feetuu boo siin jette hashiisha dhayuu siin jette hifattee jirtaami. Irreedduu dardaraa fi ammas naaf galuu didde ganda keenyaas numaan agaraafar joollee wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru dhaloota isaaniitiin beeka dhaloota isaanii guyyaa dhalateen beeka amata 15 16 kofoo isaanii gabbuusanii didi yoo mattalan beetee amma diisa maddaatee jaan miskiinoota abarna qobaljiisaniiru wanta kan beetuun siin jaa wallaahi akkana jettee didi daddeemti. Taa'ee sigaaraa obboleessoo waxanummaa miti sigaaraa dhuguun waxaniin nama salaata salfii dura salaata shanan salaatu nama leeylii salaatu waxaniin nama ummaan isaa yeroo isa yaamte labbeeka yaa ummaa tiyya labbeeka yaa abbaa kiyya yeroo manarraa gabbahu ummaa isaa addarra mallaa lameen dhungatee abbaa isaa dhungatee isiniin jaaladda du'aa'inaa godhaa jee kaboo kana waxaniin xummee dha'uudhaanii ifa ajjeesu jirta obboleessa kiyya sigaaraa namni dhugu. Rabbi isinitti haa ajiisun jaa yoo as keessa jiraatan namni sigaaraa yoo hin dhugne najaa baate itti sin geessin yoo ka dhuguu turte yoo dhiiste itti sin deebisiniin sin jaa namni sigaaraa dhugu obboleeyyan kiyya ka islaamaa jaartii isaa wajji yoo walit dhufe laafaadhaan sin jaa bar saayintifik faaktiidhaa kun fi ammas tasi kofalchiistu nin gorsaa baran nin gorsa cufa isaaniitiin qabee gorsaa bar irraa kanin sodaadhun seen obboleessuwan naan hin geenye waan fadhe naanaa joo abbaa fadheen sin jaa baran. Amma in agarre keessaa guyyaa aruusaatiifi yookaanuu tokko saahiba nu cufaatu bara saahiba daayinsoora alarraa ni qabnaami gizee inni dhufe gaamana haniidaa nu geessee haniida sammaarree faafai eegee fi garagalchine booda aboo taphattantu tokko jedhee sigaaraa si dhugu agarre waliyyaadu billaa maal battanti obboleessoo ni beeyta takkichaan saniin siima saayintifik faaktiin isin himan sin jaabar waan saayinsii mirkaneessite muushe tiyooriin isin hima habbaa takkichaa san sigaaraa yeroo dhawu yeroo ati garaan kee quufe akka nama sigaaraa 10 dhugeetii takkichaan san isaan hin beekan tana cufa caljee dhuguu malee bar abuu takka taphattantu takka mee gadhiisi jaan maaliif ni beeyta takkichaan san 10 taate yeroo taan odoo qama'u jiruu yoo sigaaraa ka dhugu taate laala haasawaati saahiboota isaa wajji abuu tilaantanna alaa yeeshuun manchisan obbee waynee akkana jechaa arriba hojjette kaa arriba hujirti bara deemu jirtimi ni haso abu ya cinciksa ayat anjina wini akana ya jaditi arri deemu jirtimi abu akana dhuga yaro garaan ke guutuu teessan ammoo humnaani dhugaa humna qabamu kam irraa hin dhaabu hogguu takkicha godhetti cinaa keesse akkana masigaaraa 10 dhugeeti inni takka dhugagin ulaa miskiina gursaan isiniin jaabar yoo hin barre rabbi isiniin barsiisin yoo bartanii dhiisan isinittiin deebisinii yoo keessa jiraatte waan ajooytuu san rabbi sitti haa ajeesuun siin jaa amma sin ajaa'ibu namni sigaaraa dhugu yoo sibira dhuge atiis akka nama dhugeeti bar akka nama dhugeeti hammeenyi isiitiin siin jaa bar inuma musliimoota miidhuu jirtaa bar bal zida alaa dhaalik malaayikaa miidhuu jirtaa tanaas kajee rasuula rabbiitiin siin jaa sallallahu alayhi wa alihi wasallam والحديث متفق عليه من حديث جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما إن الملائكة ملائكة نجيبر تتأذى نمي دمني مما يتأذى منه بنو آدم وان إلمان آدم إرامي دمنيني ملائكة نسمي دمتي يرو أجاسا هندندسو أسمي نمك بيوتات أتمسك أفاسست ملائكة ميدو جرى الله كيسانيف رسول الله عليه الصلاة والسلام تلو أولا إسدور ربين جل جلاله تلو أولا ننجيمي نمني الله كيسانيف را دورو تلو أولوك أبدانيف ملايكو تأسر رجران كان عبر الله كيسانيف ركنين ويسر رابوك آني جرقل حديث الله فاتو كجرو يرو أتي جنبتاك أبو أتي سغراسين أتي جارتي تيوجرو كان غجوزن حديث سلالي غافتو كو لافا غرو معنا نسي سيه ملائكة نافي تلو أولوك أبداء وبليانكي إسيتنا مكرمين سنجا صبري سانا كم غادي هاتين تيما
isii tanaan mokoromee sigaaraa taanoo